k'oˍ jaˇ mehˍ. Awˬ htawˇ laˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ suh awˬ hkawˇ g'aꞈ na leh, caˬ shiˉ caˇ ve k'oˆ ve mawˇ jaˇ awˬ ve htaꞈ shuˍ ve mehˍ. Ka la hk'e k'o, aˉ nyi awˇ nyi te ve le. 11 ha pa 24 nyi htaˇ yawˇ Thanksgiving k'oˆ ve te ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui laˇ awˬ yanˇ chi awˬ 10 ha pa gaꞈ taˍ leh, 11 ha pa leh 12 ha pa kaꞈ gaꞈ e tuˬ ve htaꞈ kaꞈ cawˬ a sheˍ maˇ ve g'a kaˇ ve. Teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o bon uiˍ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'e g'a kaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve bon maˍ paˍ laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ caˬ shiˉ caˇ ve laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ k'ai jaˇ leh bon hkawˇ maˍ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ chehˇ a mawˬ mehˍ. Yaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e cawˬ tuˬ ve heˉ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ awˬ leh leuˉ leh k'o, na paˍ hui kaꞈ bon hkawˇ g'a na ve kaꞈ maˇ jaˇ ve a shuˍ ve mehˍ ce k'o hpawˇ maˇ heˆ laˇ. Teˇ nyi teˇ nyi teˇ chaw naˉ k'o online kaꞈ k'awꞈ na caˬ shiˉ caˇ ve yeˇ chi kaꞈ oˇ kaꞈ caˇ ve ceˇ hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'o bon hkawˇ kaꞈ teuꞈ jaˇ paˇ ve mehˍ. Tawꞈ naˍ jaˇ paˇ maˇ na gaˇ kaꞈ k'oˆ a paˇ mehˍ. Chi pa taw ngeh chaweh ve hk'aw lo awˬ lawn chi suhˉ yaw ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi sheˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi laˬ ve maˇ mawˬ jaw ve maˇ k'oˆ, g'a ga ha lehˬ la ve chaw hk'aw lo kuˬ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ bon hk'awꞈ ma uiˍ tuˬ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi te laˇ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh k'oˆ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Bon uiˍ hkawˇ yaw ve, chiˇ mvuh hkawˇ yaw ve leh oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chi maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Awˬ k'aw lawˉ chi htaꞈ na nyi ve hk'aw yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ a ciˉ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na g'a tuˬ te leh, G'uiˬsha bon uiˍ ve k'oˆ ve hk'a biˇ te g'a tuˬ, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve hk'a biˇ te g'a tuˬ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve hk'a biˇ te g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ yaꞈ nyi. Chi pa taw awˬ lawn chi kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ tcuh gaˇ ve ce k'o hpawˇ, caˬ suhˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve maˇ k'oˆ, chi hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Bon uiˍ ve k'oˆ ve te ve teˇ hk'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ naꞈ laˇ ve oˇ ve htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ taˇ piˇ maˇ k'oˆ te leh bon uiˍ ve hkawˇ yaw ve teˇ maˬ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ chiˇ mvuh ve k'oˆ hk'aˬ hk'e ve le, chi ka na g'a ve mehˍ. Chiˇ mvuh ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha chi nyi a taꞈ sheˍ yawˇ te puiˉ jaˇ, yawˇ cheuˬ jaˇ, yawˇ uiˍ jaˇ, yawˇ daꞈ jaˇ, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ve chi teˇ maˬ cawˬ ve mehˍ. Chi hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ a hk'e maˇ k'oˆ, hpiˇ hpu nyi shehˆ ceuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ leh bon uiˍ ve oˉ k'oˍ pui ve chiˇ mvuh k'oˆ hk'e te hawˆ keu a ve hk'e le yaꞈ kaꞈ maˇ g'a g'a hk'a shuˍ shuˍ te ve. Chiˇ mvuh k'oˆ hk'aˬ hk'e le, oˇ naˬ ha bawˇ shiˍ hteˇ chehˇ ve chi beuꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ bawˇ shiˍ hteˇ ve maˇ laˇ, laˇ g'a k'awꞈ maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ k'ai naˍ, yaꞈ mehˉ nyi a liꞈ hk'a gaˬ awˬ na liꞈ kaꞈ cawˬ naˍ maˇ shiˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, iˍ daꞈ chehˇ ve bawˇ shiˍ hteˇ ve teˇ moˍ htaꞈ hk'awꞈ teˇ g'aˇ leh oˇ bawˇ shiˍ hteˇ geh puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ, yawˇ bawˇ shiˍ hteˇ g'a laˇ-oˬ, oˇ awˬ caˇ awˬ ceuˬ chehˇ ve chaw g'aˇ hteꞈ taˍ uiˍ piˇ leh laꞈ sheh htaiꞈ piˇ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ leh oˇ hk'e te ve chiˇ mvuh piˇ ve oˇ teˇ maˬ k'oˆ ve mehˍ chi kaꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ htaˇ G'uiˬsha cheuˬ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha te puiˉ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ leh chi teˇ maˬ yoˬ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve yaꞈ nyi. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'e k'o oˉ k'oˍ pui ve hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Oˉ k'oˍ pui ve chi a G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma te puiˉ te hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh te ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'a dehꞈ g'a na g'a ve chi teˇ maˬ. Hk'a dehꞈ ca taˆ ce k'o oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ htaˇ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ hk'a biˇ nyi nyi ma awˬ tawˍ hk'a peu-eˬ chi haꞈ yuˬ leh yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve a nehˉ taˍ uiˍ piˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ. Yawˆ yaˍ piˇ maˇ k'o oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chi teˇ maˬ tawˆ la ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha lehˬ awˬ ha co ha hpehꞈ ve chi pa taw a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve oˉ k'oˍ pui ve hk'aˬ hk'e le, nyi ma co ha maˇ k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui k'o yawˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui bon naꞈ laˇ leh oˉ k'oˍ pui ve k'o chi awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ taˍ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ tehꞈ te ve awˬ tehˬ awˬ na yawˇ a shu le oˇ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ chi a haꞈ yuˬ g'a leh nehˉ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ chi teˇ maˬ. Awˬ lawn chi na g'a tuˬ yaꞈ ce ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te caˇ daꞈ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh chi hk'a pawˆ G'uiˬsha chiˇ mvuh kuiˬ yawˇ g'a kuiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ chiˇ mvuh tuˬ loˍ jaˇ. Chi pa taw Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ chi yehˇ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw lo yehˇ ve hk'aˬ hk'e te le, tawˇ hkawˇ laiˉ maˬ cawˬ ve mehˍ. Kaꞈ suhˍ hiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Awˬ k'oˆ teˇ maˬ Haˍleˍluˍyaˍ. K'oˆ nyi Haˍleˍluˍyaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaw te leh g'aˇ hteꞈ kuˬ piˇ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve te mehˍ. Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yaꞈ daꞈ k'oˆ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le k'oˆ le, laꞈ sheh chi leh maˇ k'oˆ le chiˇ leh laˇ, chiˇ leh chiˇ mvuh ve. Chiˇ ve k'o laˇ, chiˇ ve laˇ, chiˇ taˆ ve, laꞈ sheh chiˇ ve. Hk'e k'o chiˇ mvuh k'oˆ hk'e kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e laˇ yaˇ ngaˬ chi hk'e te k'o awˬ ha hpu awˬ moˍ teˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Laꞈ sheh chi leh kaꞈ le G'uiˬsha te ve maˇ k'o pawehˇ te leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve kaꞈ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Leh chaw hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laˇ ve naˍ baˬ shehˆ teˇ hkawˇ hk'aw le liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh chi kaꞈ awˬ hk'aˇ tuˬ ve. Leh naˍ baˬ oˇ teˇ maˬ nyi ma haꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha le sheh yuˬ ve, sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ bon uiˍ piˇ ve maˇ k'oˆ le, chi le G'uiˬsha haꞈ ve maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh maˇ k'oˆ te ve. Leh hkui tcuhˉ teh leh taˍ uiˍ leh yawˆ yan leh kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh kaꞈ tawˇ hkawˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve mehˍ. Leh leuˉ leh k'o na taˍ sheˍ awˬ leh meuˇ le, awˬ hkui awˬ hk'aˇ kaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve cawˬ ve. Chi kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw liꞈ hpu hk'aw te leh nehˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw Laˇ hoꞈ kaꞈ nawˬ kaꞈ chaw kaꞈ meuˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ na Laˇ hoꞈ nawˬ lehˬ ceˬ dawˇ ceh te ve kaꞈ te hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ yehˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ liꞈ hpu hk'aw yawˇ kaꞈ yawˇ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw chiˇ mvuh k'oˆ htaˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e kaꞈ te ve kaꞈ mawˬ ve. Leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ leh teˇ maˬ liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ le, awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh k'a ve maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ k'a maˇ k'oˆ, chi kaꞈ teˇ hkawˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chiˇ mvuh ve k'oˆ ve G'uiˬsha le awˬ hkawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh, le ngaˬ awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ g'a kaˇ jaw naˍ maˇ shiˍ oˇ htaˇ ngaˬ cawˬ suh paˍ kehˇ awˇ shehˆ chi hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ ca hk'awꞈ nawˉ ca dawˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e le. Le ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi Aˬhkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te le. Aˬhkaˍ yaˇ chi awˬ hk'aw teˇ g'aˇ k'awꞈ kaꞈ laˬ laˇ kaꞈ awˬ hkawˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Yawˇ k'a muiˬ hkawˇ cawˬ ve mehˍ laˇ. Cawˬ Aˬhkaˍ yaˇ laˬ laˇ k'o le yaꞈ k'aw te teˇ te toˇ law k'a muiˬ hkawˇ k'a laˇ ve cawˬ pawˆ g'a kaˇ ve laˇ. Chi pa taw chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh hk'awꞈ kaꞈ hpu chehˇ kaꞈ hk'e te leh awˬ hkawˇ tawˆ piˇ ve chi kaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ mvuh kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ te chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Muslim k'o teˇ shawˉ teˇ shawˉ hk'awꞈ nyi naꞈ le ve teˇ hpaˍ yawˇ bon lawˬ miˇ shaˉ naꞈ hk'awꞈ nyi le. Awˇ ngaˇ liꞈ htaˇ mehˍ yawˇ oˇ k'o lo g'aˇ hteꞈ te leh g'aˇ hteꞈ kuˬ mvuhˇ shawˉ le oˇ hk'e te ve, chi G'uiˬsha ca ve teˇ ca hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'a peu-eˬ nyi ve awˬ hk'aw lo viˉ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui bon uiˍ ve chi teˇ maˬ piˇ kuiˬ ve, piˇ cawˇ ve yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve piˇ cawˇ ve leh oˉ k'oˍ peu ve k'oˆ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh hk'a biˇ piˇ g'a tuˬ awˬ lawn teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn chi htaꞈ na nyi ve hk'aw yaꞈ nyi G'uiˬsha shehˆ hk'aˇ yawˇ htaꞈ dawˇ nyi gaˇ awˬ lawn teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui na nyi hkawˇ laˇ hkawˇ k'o G'uiˬsha a shu le k'oˆ ve teˇ maˬ k'oˆ cawˇ ve a shu le. G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ ve hk'a biˇ k'oˆ g'a ve chiˇ mvuh maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui ve chi hk'a dehꞈ te g'a gaˇ k'o ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve G'uiˬsha yawˇ a shu hpehꞈ ve le. G'uiˬsha lehˬ a shu le k'oˆ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha a shu ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ dehꞈ k'o na laˇ k'o G'uiˬsha meh a shu le. Nawˬ hk'a te k'oˆ hpehꞈ g'a le, G'uiˬsha a shu le. G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Yawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e le, yawˇ nyi ma hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve, yawˇ te ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi ngaˬ hui hk'awꞈ g'a laˇ. Hk'e k'o G'uiˬsha bon uiˍ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve hk'aˬ hk'e te hpehꞈ le, yawˇ maˇ shiˍ k'o mvuhˇ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ hk'a dehꞈ maˇ te k'o ngaˬ hui bon uiˍ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ shiˍ leh te ve kaꞈ tawˆ la tuˬ ve kaꞈ shuˍ jaˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ chi suhˉ ve hk'aw lo G'uiˬsha hpehꞈ ve yawˇ lehˬ a shu le k'oˆ chi teˇ maˬ na g'a tuˬ dawˇ law ve hk'aw lo chi hk'aw k'o ngaˬ hui G'uiˬsha bon uiˍ ve chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'a biˇ te g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Liꞈ hpu k'awˇ ca g'aw nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, g'a na g'a teˇ maˬ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le maˇ te maˇ hpehꞈ, awˬ yanˇ maˇ te tawˆ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi suh ve maˇ heˆ. Lehˬ shaˉ hoꞈ peh jaˇ k'oˆ suh te ve awˬ hawˉ suh mehˆ laˇ. Mawꞈ k'aw cawˬ naˍ hk'awˇ cawˬ shaˉ maˇ g'awˬ tawˇ maˇ tawˇ maˇ yaw hk'e ve k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ Liꞈ hpu hk'e g'a mawˬ ve. Leh G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yawˇ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, hteˇ cawˇ jaˇ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh awˬ kaꞈ nu laiˉ ceuˬ k'oˆ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ g'a mawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e te leh kanˇ paˆ cawˬ ve hk'aˬ hk'e nyi ma dawˇ hk'aˇ cawˬ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve mehˍ. Haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui G'uiˬsha nyi mawˬ gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ nyi mawˬ maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui jawˬ g'a ve cawˬ ve mehˍ. Chi beuꞈ nyi mawˬ maˇ g'a, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi k'o G'uiˬsha g'a mawˬ tuˬ k'oˆ ve nyi a taˇ sheˍ. Shaˉ mvuhˇ haw ngaˬ hui nyi maˇ mawˬ ve laˇ. Hk'e te hpuiˇ a laˇ hk'aˬ hk'e le. Teˇ hkui hkeh a pa leh ngaˬ g'a haw ve yoˬ. Mvuhˇ haw chi nyi maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ haw cawˬ ve nyi a le. Chi teˇ maˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ yehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ ha hpehꞈ ve k'o mvuhˇ haw hk'e le te leh ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ hpehꞈ kaꞈ nyi maˇ g'a kaꞈ yaꞈ nyi. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ G'uiˬsha chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ jawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha bon uiˍ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi g'a dawˇ nyi cawˇ ve leh g'aˇ hteꞈ g'a ca hpfuhˆ cawˇ ve, G'uiˬsha yawˇ meh a shuˍ le k'oˆ ve na g'a cawˇ ve. Aˬ cawˬ kaꞈ awˬ ha maˇ keu, yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ tawˇ hkawˇ yaw gaˇ ve. Teˇ pawˆ k'ai htaˇ mehˆ cuˉ paˍ awˇ ngaˇ g'aˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ leh mehˆ cuˉ ve chaw leh, teˇ nyi hk'e htaˇ g'a kaˇ ve yawˇ liꞈ henˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ k'awˇ pehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le oˇ to nuˇ to shaˆ geh k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Leh to shaˆ geh k'ai k'o haw k'oˆ ve laˇ. Haw k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ca nyi tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve ceh hk'a te leh mehˆ cuˉ paˍ chi nyi g'a hpehꞈ leh haw k'oˆ ve a. Mehˆ cuˉ paˍ chi aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ nyi g'a fuiˍ g'a k'o yawˇ hk'aˬ g'a te le. Nyi hpehꞈ laˇ. Nyi maˇ hpehꞈ, awˬ hk'awˇ ceh g'a na ve hk'e te g'a soˆ leh g'a htaˇ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ fuiˍ leh shiˍ g'a maˇ laˇ. Hk'e te yawˇ saˍ laꞈ k'oˆ piˇ ve, a, liˇ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ hui g'uˇ suhˍ haw cheu chehˇ a ve mehˍ. Chi pa taw haw a ciˉ ca htawˇ nyi leh hk'aˬ hk'e te ve haw chi htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ leh, yaˇ liˇ yaˇ chi teˇ g'aˇ oˇ haw hkui sheh a kaꞈ ca htawˇ nyi ve, oˇ yawˇ k'oˆ ve haˍ hk'ai k'oˆ le. Mehˍ to kaꞈ ca nyi nyi leh oˇ le. Teˇ g'aˇ k'o cawˇ naꞈ hk'awˇ kaꞈ ca yuˬ nyi ve, teˇ g'aˇ k'o yawˇ awˬ to pui kaꞈ hk'e ca soˆ nyi nyi ve, teˇ g'aˇ k'o le mawˇ tcuhˍ kaꞈ ca htawˇ nyi ve, teˇ g'aˇ k'o chaw naꞈ paw lonˉ cheu ve kaꞈ hk'e te chehˇ ve kaꞈ ca htawˇ nyi ve, hk'e te leh saˍ laꞈ na nyi piˇ ve le yaˇ awˇ g'aˇ k'awꞈ g'aˇ chi a. Teˇ g'aˇ le le k'oˆ maˍ ve cehˇ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ. Yaꞈ shu oˇ hkui sheh a ca htawˇ ceh k'o haw ha leh suhˆ ceh hk'e ve law k'oˆ ve chaw awˬ htaiꞈ lo cawˇ naꞈ hk'awˇ nyi hk'aˬ hk'e le, tcuhˉ k'ehꞈ dehˬ lonˉ kaꞈ k'oˆ a paˇ leh, yawˇ g'aˇ ceuˬ hk'e cawˬ ve law k'oˆ ve, naꞈ paw hk'aˬ hk'e le, hpa lonˉ k'oˆ ve le. Mawˇ awˬ to shu hk'aˬ hk'e le haˉ hpawˇ kaꞈ k'oˆ a paˇ, oˇ htawˇ co law cawˇ cawˬ pawˆ pawˆ kaꞈ ve laˇ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ k'o mehˍ to htawˇ k'o caˇ hkeh caˇ lonˉ a k'oˆ a paˇ. Yaꞈ hk'aˇ na nyi k'o teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve yaꞈ laˇ haw k'oˆ ve yaꞈ maˇ yaꞈ. Chi hk'e hpehꞈ la ve ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lo cawˬ ma laˇ cehˬ cawˬ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ na maˇ g'a shiˍ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, yawˇ lehˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le k'oˆ yawˇ uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui maˇ jawˬ ve kaꞈ cawˬ la puiˉ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a biˇ nyi maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha chi a shu hpehꞈ ve, yawˇ chehˇ maˇ chehˇ ve, teꞈ chehˇ ve, yawˇ kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma na maˇ g'a kaꞈ yawˇ maˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha hk'aoˍ maˇ shiˍ k'o hk'aoˍ maˇ G'uiˬsha bon uiˍ chiˇ mvuh chi te k'ai sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Hk'a peu-eˬ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon uiˍ k'oˆ ve taˇ te mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve g'uiˇ daꞈ paˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Mawˇ 5 kiˉ lo g'uiˇ tuˬ k'oˆ ve chi yawˇ g'a hteꞈ shawˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ 5 kiˉ lo maˇ g'uiˇ sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o yawˇ 1 kiˉ lo 2 kiˉ lo 3 kiˉ lo g'uiˇ ve kaꞈ ca g'uiˇ leh ca iˍ daꞈ nyi cawˇ ve hk'aˬ ma gaˬ cawˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ 5 kiˉ lo gaˬ htaˇ teˇ teˇ ca g'uiˇ leh g'a tuˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi pa taw chi hk'e yoˬ mehˍ, G'uiˬsha shiˍ ve kaꞈ hk'awꞈ maˇ, G'uiˬsha shiˍ kaꞈ hk'awꞈ maˇ oˇ hk'e taˍ ve. Ngaˬ yaˇ ehˉ laiˉ g'aˇ chehˇ laˇ yaꞈ nyi ha lehˬ jaˇ. 2025 hk'awꞈ htaˇ a laˇ, 36 hk'awꞈ peuˬ a yaˇ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ bon lawˬ hkawˇ ceh maˍ laˇ ve oˇ htaˇ k'o, heh puiˉ hk'aw cawˇ yaꞈ k'aw juˇ yaꞈ la ve cawˇ meh naˬ hk'oˍ te leh mawˇ ceˇ a, mawˇ meuˇ hk'aw meh tawˇ ceh gaˬ laˇ kaꞈ hpeꞈ ve mehˍ oˇ htaˇ lehˬ ngaˬ awˬ shaˉ ceˇ kaꞈ mvuhˇ daꞈ ka nyi meuˬ laˇ k'awꞈ hpeꞈ jaˇ ve le. Hk'e te leh yehˬ k'a ve hk'aw lo kawˆ jaˇ chehˇ kuiˬ yehˬ kaꞈ maˇ daꞈ oˇ taˇ yaˇ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ maˍ laˇ ve cawˬ ve oˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ oˇ hkawˇ baˇ nyi sheh k'ai ve le. Yeˍsuˆ bon lawˬ hkawˇ chi beuꞈ hk'a gaˬ kaꞈ 46 hpaˇ ve hk'a dehꞈ tawˇ g'a chehˇ ve, g'aiˉ shiˍ k'awꞈ taˇ kaꞈ tawˇ g'a ve. Oˇ ve ceh teˇ shiˍ ve a k'o laˇ G'uiˬsha a shuˍ le k'oˆ leh mvuhˇ ma hk'oˆ chehˇ ve awˬ pa oˇ ve nawˬ ve htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ laˇ miˬguiˬ g'a piˇ le. Nawˬ a loˍ piˇ hk'e piˇ laˇ piˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˇ cawˬ piˇ laˇ k'oˆ ve le. Biˬ ve lawˇ k'o taˇ shiˍ k'ai laˇ, yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ le. Hk'e ceh shiˍ ve yaꞈ hk'e te leh ngaˬ hui oˇ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve G'uiˬsha ca ve k'oˆ ve ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ bon uiˍ chiˇ mvuh yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ ca yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e na yuˬ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na a shu hpehꞈ ve chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ chehˇ ve leh ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi jawˬ jaˇ cawˇ ve nyi a taꞈ shehˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le. Yawˇ lehˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu te keu ve awˇ ha pa awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˇ ha pa htaˇ maˇ k'oˆ, nyi a taꞈ shehˍ hk'aˬ hk'e te hk'aˬ ma ma daꞈ le. Awˬ yanˇ k'o chi hiˉ yaꞈ nyi awˬ shiˍ awˬ nu chi ma tehꞈ laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ ve k'oˆ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'a shiˍ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ a shu le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve iˉ kaˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh ve yoˬ. Lehˬ bvuhˬ la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve moˬ htaꞈ yawˇ taˆ law piˇ ve piˇ leh, Mvuhˇ yeˬ hk'aw mvuhˇ teˇ poꞈ ba piˇ lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw htaꞈ htawˇ meuˆ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Yawˇ te ve, cawˬ ca a mehˆ G'uiˬsha te laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ Liꞈ hpu awˬ k'oˆ htaˇ laiˉ g'aˇ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'o lehˬ, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve. Taˇ taw G'uiˬsha k'oˆ a shuˍ lehˬ, shu aꞈ maˇ shuˍ ve kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha yoˬ mehˍ. Lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ce yawˇ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpanˍ shehˍ hpaˇ leh awˬ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ k'oˆ laˇ. Nyi taˍ sheˍ, yawˇ lehˬ leuˉ leh k'o teꞈ chehˇ ve, nawˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ baˬ taˉ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ hteˇ ve cawˇ ve hk'a biˇ yawˇ tiˉ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui na nyi leh hk'awꞈ piˇ cawˇ ve G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ chiˇ mvuh ve k'oˆ leh oˉ k'oˍ peuˬ k'oˆ htaˇ, a k'aw lawˇ hk'a biˇ te g'a k'o G'uiˬsha a shu le k'oˆ ve hk'a dehꞈ g'a na g'a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ law tuˬ cawˬ jaˇ ve leh ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve. Aˉ nyi teˇ g'aˇ pa, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ pa leh laˬ tuˬ teˇ g'aˇ pa naˬ kaꞈ maˇ shiˍ hk'aw hk'oˆ taˇ e htaˇ liꞈ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'a chehˇ ve. Ha lehˬ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ leh ha lehˬ tuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ a ciˉ yaꞈ taw laˇ ve teˇ htaˇ toˬ ve mehˍ. Chi hk'aw hpawˇ bon hkawˇ maˍ la k'oˆ ve teˇ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ ve kuˬ laˇ ve ngaˬ maˇ gaˬ jaw laˇ awˬ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ kaˇ kaꞈ leh kaˇ ca deh k'ai ve, teˇ pawˆ teˇ deh piˇ htaˇ na nyi laˇ ve saˍ laˍ ngaˬ nawˬ maˇ kuˬ a ve vaˬ k'oˆ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e leh cawˬ kaˬ lo k'oˆ laˇ mawˬ ve a cawˬ oˇ โทรศัพท์ nyi k'o GPS k'oˆ cawˬ kaꞈ shiˍ laˬ ve law. Chaw k'o chaw iˉ ca maˇ maˇ kaˇ kaꞈ deh haˍ jaˇ ceh doˇ ceh k'a te yaˇ iˉ chaw kaꞈ hk'a biˇ yaꞈ k'aw hpeuˇ kaꞈ le hk'e te leh hk'aˬ kaꞈ leh, ngaˬ kuˬ laˇ ve mehˍ hk'aˆ k'o chi teˇ hk'aˆ yoˬ. Oˇ kaˬ lo bon yehˬ shehˆ maˬ cawˬ ve law k'awꞈ ca nyi leh, k'awꞈ ca hpfuhˆ g'a tuˬ ve chaw iˉ ca haˍ mehˆ awˬ leh meuˇ gaˬ leh yaꞈ kaꞈ yaꞈ taw jaˇ. Ngaˬ mawˇ kaꞈ taˆ ve laˬ kuiˉ k'o mawˇ kaꞈ k'awꞈ chiˇ yaꞈ te sheˍ mehˍ maˇ heˆ ve law kaˬ lo. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ nyi k'o le, hk'a biˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve te chehˇ a laˇ ve, ngaˬ teˇ ceuˬ jawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aw kaꞈ k'ai k'o shaˍ teꞈ g'a te cawˇ jaˇ law. Co paˍ kehˆ k'oˆ a nyi shehˆ kehˆ k'oˆ ve le hk'aˬ teˇ hk'aˆ maˇ shiˍ. Hk'aw kaꞈ teˇ kaˬ leh kuˬ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ceh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve le sheˍ lehˬ, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ hk'aˇ laˇ yaˇ hk'aw lo hpehꞈ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu k'awꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, G'uiˬsha k'oˆ ve le, taˇ hkawˇ awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ piˇ yoˬ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha a shuˍ le k'oˆ ve le, laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ ve teˇ hpaˍ le, chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha bon uiˍ ve k'oˆ htaˇ, chiˇ mvuh k'oˆ htaˇ, oˉ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ hk'a leh na g'a leh hpeuꞈ g'a cawˇ jaˇ ve. G'uiˬsha a shuˍ le tehꞈ maˇ shiˍ k'o, hk'aˬ hk'e te nawˬ bon uiˍ cawˇ le? Hk'aˬ hk'e te nawˬ oˉ k'oˍ pui hpehꞈ le? Nawˬ hk'aˬ hk'e te leh chiˇ mvuh hpehꞈ le? Chi pa taw teˇ g'aˇ le le geh yaꞈ nyi le, awˬ yanˇ chi teˇ hkui dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha a shuˍ le ngaˬ awˬ bon uiˍ cawˇ ve, yawˇ aꞈ nyi k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Hk'aw naˇ sheˍ, nawˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ bon naꞈ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ hk'awꞈ dawˇ nyi k'o le, chi kaꞈ hk'awꞈ laˇ ve teˇ htaˇ yoˬ, G'uiˬsha a shuˍ le k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ceh na g'a leh G'uiˬsha bon uiˍ chiˇ mvuh ve oˉ k'oˍ pui k'oˆ ve hk'a dehꞈ maˇ biˇ ve a shuˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha a shuˍ le na g'a ve ceh maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi k'oˆ laˇ ve le, G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh cawˇ gaˇ k'o, yawˇ a shuˍ ceh tuˬ shiˍ ve maˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma te ve le, ngaˬ hui awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ kanˉ te chehˇ ve chi kaꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ a shuˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ shuˍ hpehꞈ ve le k'o, ngaˬ hui Laˇ yaˇ k'o shu kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ ve cawˬ ve mehˍ. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ ceh k'o nyi a taˍ sheˍ. A k'aw lawˉ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ laˇ k'o le, yawˇ awˬ pa awˬ e k'awꞈ meh kaꞈ mehˆ ve shuˍ ve ngaˬ ca htaꞈ nyi k'o Laˇ yaˇ. Awˬ pa awˬ e chi a shuˍ awˬ meh hpfuhˇ le. Yawˇ ve yaˇ awˬ lawˉ teˇ g'aˇ leh awˬ meh hpfuhˇ a ve mehˍ. Chi pa taw a shuˍ teˇ g'aˇ yaˇ awˬ lawˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ shaˍ te te mehˍ. Nawˬ shaˍ te maˇ te k'o, nawˬ awˬ pa nawˬ meh hpfuhˇ kaꞈ nawˬ pa taw luˬ ve mehˍ. Nawˬ ve awˬ nyi kaꞈ nawˬ pa taw luˬ ve mehˍ. Maˇ heˆ laˇ. Nyi a taˍ sheˍ, ngaˬ Laˇ yaˇ chi hk'e te cawˬ ve fuiˍ ve chi, awˬ pa awˬ e k'oˆ kaꞈ awˬ meh kaꞈ maˇ k'oˆ ve yaˇ cawˬ laˇ k'o, yaˇ awˬ lawˉ teˇ g'aˇ taˍ leh yaˇ awˬ lawˉ ve awˬ meh teˇ g'aˇ tiˉ te leh awˬ pa e kaꞈ kuˬ leh, yawˇ ve awˬ hawˉ ve awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma maˇ k'oˆ, awˬ viˉ ma ve awˬ viˉ paˍ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ Laˇ yaˇ. Oˇ, shaˍ te maˇ te k'o awˬ meh luˬ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ chi yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ chi hk'a dehꞈ a shaˍ daꞈ leh te laˇ k'o, hk'a peu-eˬ awˬ meh kaꞈ hk'aˬ ma g'a le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a taˍ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma kanˉ te chehˇ ve k'oˆ chi teˇ maˬ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ htaꞈ bon uiˍ ve maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui ve maˇ k'oˆ, yawˇ aˬ htoꞈ ma te ve htaꞈ na g'a k'o, leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ hkawˇ maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh hkawˇ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ hk'a biˇ te g'a tuˬ loˍ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ k'oˆ laˇ ve chi hk'e cawˬ leh, G'uiˬsha hk'awꞈ ma haꞈ k'oˆ ve le. Nyi ma awˬ kawˍ cawˬ ha awˬ g'aˇ shaˉ cuˇ ji hk'a peu-eˬ G'uiˬsha g'a haꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Chaw yaˇ hk'awꞈ ma haꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ to haꞈ ve hk'e haꞈ k'oˆ ve awˬ viˉ nyi aꞈ maˇ heˆ laˇ. Leh haꞈ lo teˇ ceh chaw ceh maˇ heˆ k'oˆ mehˍ, nawˬ caˇ paˍ hk'a gaˬ gaˬ haꞈ k'oˆ a ve mehˍ. Chi kaꞈ haˍ jaˇ ve teˇ maˬ ngaˬ dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te g'a te g'a tuˬ le. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ ma ma ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te laˇ chehˇ ve, maˇ k'oˆ hk'aˬ ma ma ngaˬ hui awˬ pon ga laˇ chehˇ ve chi htaꞈ maˇ na g'a k'o, haˍ jaˇ ve G'uiˬsha haꞈ tuˬ kaꞈ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chi a. Chi pa taw chaw kaˬ lo g'aw nyi gaˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma te chehˇ le htaˇ, k'awꞈ a ve awˬ yanˇ nyi laˇ sheˍ, G'uiˬsha hk'aˬ ma te laˇ le. Leh yaꞈ shu chaw kaꞈ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ ponˬ k'ai ve awˬ yanˇ htaꞈ g'aw nyi htaˇ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e sheh k'ai laˇ le. Chi beuꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e sheh k'ai laˇ le yaꞈ nyi. Leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ ma sheh k'ai laˇ tuˬ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi a nyi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ cawˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve ceh yaꞈ nyi ceh te maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ ma kanˉ te chehˇ le ngaˬ hui teˇ le htaꞈ leh g'a cawˬ leh g'a shiˍ cawˇ ve shu teˇ g'aˇ ceh G'uiˬsha sheh k'ai shiˍ k'ai maˇ yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha shiˍ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi pa taw ngaˬ hui g'a g'aw nyi cawˇ ve awˬ bon cawˬ jaˇ. Ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ chi beuꞈ leh laˬ tuˬ awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ. Chi beuꞈ awˬ yanˇ ca nyi k'o ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ponˬ taˉ ve nyiˇ shehˆ hk'awꞈ hk'aw ve k'oˆ ve maˇ peu sheˍ mehˍ. Hk'aw ve maˇ mehˉ sheˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ ngaˬ hui teuˬ jaˇ ve kawˆ jaˇ ve pa taw, lehˬ maˇ mawˬ haˉ ve maˇ te haˉ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi choˬ kaꞈ mehˆ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ nehˉ tuˬ daꞈ maˇ sheˍ mehˍ. Taˇ kawˆ nyi chehˇ nyi k'o na ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ chehˇ sheˍ ve, shehˆ awˉ hk'awꞈ yaꞈ nyi awˉ hk'awꞈ hpawˇ loꞈ e ve aꞈ maˇ mehˉ sheˍ. Hehˆ paˍ miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ sheˍ ve, nehˉ chehˇ sheˍ ve le leh mvuhˇmiˬ kaꞈ laiˉ ve k'o g'aˇ hteꞈ hoˆ chehˇ sheˍ ve. Ngaˬ awˬ chawˇ saˍ laꞈ maˇ k'oˆ, liꞈ yaˇ maˇ k'oˆ, nehˉ chehˇ sheˍ ve chi teˇ shiˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve mehˍ. Maˇ mehˉ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ g'a naˬ g'a gawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ teˇ geh g'aw nyi laˇ sheˍ. Sho kuiˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve leh laiˉ miˬguiˬ k'o naˬ ve ceh maˇ heˆ mehˍ, maꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ keuˆ chehˇ ve Russia leh Ukraine chi g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve, hiˉ ha pa k'awˇ ha pa kaꞈ loꞈ e ve chi teˇ hkui, awˬ viˉ teˇ hpaˍ maˇ ca jehˇ g'a taˍ sheˍ mehˍ chi beuꞈ. Nyi a taˍ sheˍ, hk'a maˇ loꞈ e sheˍ ve miˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve mawˇ hk'aˇ ve hk'awꞈ ma maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o G'uiˬsha bon hk'awꞈ ma uiˍ leh yawˇ sheh k'ai laˇ sheˍ ve, ngaˬ htaˇ miˬguiˬ chaw lehˬ hk'awꞈ ma le G'uiˬsha bon chiˇ mvuh cawˇ ve, hk'aw ve naˆ tsuhˇ cawˬ haˆ ca juˇ la k'oˆ leh kuˬ laˇ ve kaꞈ chaw haˉ mehˆ laˇ g'a k'awꞈ hpaw kaꞈ teˇ cawˬ paˇ ve laˇ. Naˬ ve gawˬ ve gaˬ la k'o mawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ la, awˬ yanˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tiˍ laˇ sheˍ hk'awꞈ ma haꞈ shaˉ laˇ ve chi kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve ngaˬ miˬguiˬ chi teˇ maˬ g'a chehˇ a ve. Hk'a dehꞈ k'o hk'aˬ kaꞈ le k'ai kaꞈ ngaˬ lawˇ yaˇ na nyi piˇ leh awˬ hkawˇ k'oˆ piˇ teˇ ceuˬ cawˬ ve, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ laiˉ g'aˇ chaw hk'aw lo chehˇ ve laiˉ g'aˇ k'o hehˆ paˍ miˬguiˬ paw ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Maˇ miˬguiˬ paw ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Leh Htaiˇ miˬ hk'aw paw ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le laˍzaˍvaˍ awˬ lawn cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ Htaiˇ miˬ hk'aw paw ve yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ maˇ miˬguiˬ paw ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh a ciˉ na nyi laˇ sheˍ. Htaiˇ miˬ hk'aw hpaw la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw chaw hk'aw hpaw la le. 40 hk'awꞈ 50 hk'awꞈ ponˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve teˇ hkawˇ teˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ maˇ daꞈ. Ngaˬ hui chehˇ miˬguiˬ a naˬ hehˇ jaˇ, cuˬ yaꞈ ve hehˇ jaˇ, caˇ ve dawˬ ve maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ, luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ k'awꞈ kaꞈ kaꞈ cawˬ laˇ ve chi pa taw, daꞈ ve chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh chi hk'e te hpaw leh Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw lo ca hpfuhˆ mawˬ la ve maˇ heˆ laˇ. Hk'e te k'oˆ la ve mehˍ teˇ hpaˍ, teˇ hpawˇ ca dawˇ nyi k'o G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ hk'a leh leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai tuˬ g'a k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ G'uiˬsha bon hk'awꞈ ma uiˍ le. Chi aꞈ nyi k'o G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ hk'awꞈ ma te chehˇ ve maˇ k'oˆ sheh k'ai laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ teˇ hpaˍ. Laiˉ g'aˇ tuˬ ve hk'aˬ ve g'a hpfuhˇ ve mehˍ, ponˬ taˉ ve teˇ nyi hk'awꞈ luˬ ve sheˆ ve g'a hpfuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ bon uiˍ ve pa taw ngaˬ hui g'a hpanˍ g'a ve, sho k'ai ve awˬ hk'aw g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a shiˍ ve chi kaꞈ G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ. Laiˉ ceuˬ na maˇ g'a. Laiˉ ceuˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a g'a cawˬ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a yuˬ g'a ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ, hteˇ jaˇ, cawˇ jaˇ. G'uiˬsha te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yaꞈ. G'uiˬsha te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cha. Ngaˬ hui haꞈ yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ g'a law nyi sheˍ. Aˉ nyi teˇ shiˉ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Laˇ huˍ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htaꞈ Haˍbaˍkuˆ. Haˍbaˍkuˆ. Liꞈ hpu awˬ pehˍ hk'aw lo Haˍbaˍkuˆ liꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Chi teˇ g'aˇ lehˬ, e ve pawˇ lawˉ hpehꞈ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ maˇ maw maw k'o, maˇ heˆ leh k'o, maˇ maw k'o, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ jawꞈ maˍ ve awˬ baˬ hpawˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ chaw Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ yuˬ leh, yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ nyiˉ yuˬ leh, yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ lehˬ laiˉ g'aˇ htaꞈ yuˬ k'ai ve hk'aw lo tcuh yaꞈ tuˬ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ g'a mawˬ ve. Leh Haˍbaˍkuˆ yawˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ nyi htaˇ loꞈ ve sheˆ ve hk'a biˇ chehˇ laˇ ve yawˇ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo, loꞈ ve sheˆ ve ceh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ leuˉ leh naˬ jaˇ sheˍ ve nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha meh yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'o, oˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw htaꞈ yehˇ leh yawˇ leuˆ yuˬ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'e te tcuh yaꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haˍbaˍkuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha, ngaˬ bon hk'awꞈ maˇ nawˬ htaꞈ lawˬ ve a, nawˬ aˉ kaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Bon hk'awꞈ maˇ lawˬ kaꞈ aˉ kaꞈ aˉ hk'awꞈ laˇ ve ngaˬ lawˬ ve awˬ hk'aˇ ciˉ kaꞈ aˉ k'ai ve a. Awˬ tehˬ awˬ na k'o nawˬ meh teꞈ chehˇ ve leh G'uiˬsha-oˬ, k'oˆ ve yawˇ tawˇ hkawˇ ca g'aw nyi ve teˇ hpaˍ le. Lehˬ leuˉ ve k'o loꞈ ve sheˆ ve chi hk'e ma te laˇ ve teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha te laˇ ve chi hk'a dehꞈ yawˇ teꞈ chehˇ leh k'o leh loꞈ ve sheˆ ve hk'a biˇ teˇ g'a mawˬ ve yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Ngaˬ kanˉ te chehˇ ve mehˍ. Nawˬ mawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh nawˬ taˆ cheˆ leh nawˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve taˆ cheˆ ve maˇ hpehꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ piˇ hk'aˬ le, a ciˉ g'a law nyi sheˍ. A ciˉ law nyi sheˍ. Leh law nyi chi maˇ leh mehˍ. G'uiˬsha yawˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ hteˇ ve cawˇ ve hk'a peu-eˬ yawˇ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve loꞈ ve sheˆ ve hk'awꞈ ma nawˬ geh nyi mawˬ kaꞈ. Chi pa taw teˇ hpaˍ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'o ngaˬ hui na maˇ g'a haꞈ yuˬ maˇ g'a mehˍ loꞈ ve sheˆ ve gaˬ la htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai k'oˆ ce htaꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ a laˇ ve ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve loꞈ ve teˇ hpaˍ le, biˇ ve daꞈ ve caˇ tuˬ k'oˍ tuˬ G'uiˬsha hk'aˬ ma piˇ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi chehˇ ve. Chi pa taw chi aꞈ nyi ve hk'aw lo nyi a sheˍ ponˬ taˍ ve ngaˬ hui chehˇ ve kuiˬ le maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ chehˇ maˇ sha maˇ k'oˆ yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha kanˉ hk'awꞈ ma te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi sheˍ. G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ shawˉ baˬ la leh mvuhˇ nyi tawˆ la ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hpehꞈ leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Chi kaꞈ yaꞈ shu teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ mehˍ Yeˍraˍmiˆ liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Laiˉ ceuˬ maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ tiˉ dawˇ ve yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'aw leh k'awꞈ chehˇ leh g'aw nyi htaˇ chi, G'uiˬsha hk'awꞈ ma haꞈ pehnˇ ve le, G'uiˬsha hk'awꞈ ma sheh k'ai chehˇ le, G'uiˬsha hk'awꞈ ma kanˉ te chehˇ le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a shiˍ g'a na g'a cawˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ leh, liꞈ ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ leh sheh k'ai ve hk'aw lo teˇ ceuˬ le hteˇ ve cawˇ ve leh daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi chaw kaꞈ chehˇ ve G'uiˬsha bon uiˍ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ leh oˇ k'oˍ pui k'oˆ htaˇ lehˬ, hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ tuˬ ngaˬ hui g'a na g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ k'o lehˬ, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui awˬ pon kanˉ te ve, te chehˇ ve leh te tuˬ ve chi htaꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh yawˇ htaꞈ bon uiˍ ve chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ k'oˆ ve liꞈ hpu k'oˆ leh teˇ maˬ cawˬ ve, g'aˇ nuˇ leh huiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve chaw k'o yaˇ ehˉ ve le, yaˇ nehˬ k'oˆ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ paˍ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, aˉ ciˍ lonˉ hk'a shuˍ toˍ laꞈ k'oˉ nawꞈ leh tu la ve yoˬ. Yawˇ hui g'uiˇ chehˇ ve htawˇ huiˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve htawˇ g'aˇ nuˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ hpehꞈ leh yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ htehꞈ laˇ ve hpehꞈ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui te yaꞈ htaˇ G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, loˍ ve shiˉ piˇ htaˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi beuꞈ hk'a gaˬ G'uiˬsha te chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ g'a g'a shiˍ ve nyi taˇ sheˍ le. Haˉ chaw haˉ paˆ te ve hk'aw yuˬ g'a ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha venˇbaˆ hk'aˬ hk'e hpehˇ le piˇ taˍ nyi sheˍ. Shiˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ te ve yaꞈ ve leh chaw laiˉ g'aˇ venˇbaˆ taˍ ve chaw kaꞈ oˇ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ ve kaꞈ shiˍ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui a shu yawˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'aˬ laˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ htaꞈ hto baˬ te laˇ ve, maˇ keunˍ ve awˬ hpaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh shehˆ k'aˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ ve te chehˇ ve maˇ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui ve teˇ htaˇ G'uiˬsha a shu le k'oˆ ve g'a na g'a ve. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a na g'a ve. Nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi a shaˉ ve hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ aꞈ kehˉ kaꞈ, suhˉ viˆ aꞈ kehˉ kaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ nyi a shaˉ ve, chi pa taw awˬ hpfuhˇ kaꞈ piˇ jaˇ ve chaw yaˇ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha teˇ ceuˬ le hpanˍ ve teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon shuˍ jaˇ ve le. Caˇ tuˬ to to hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon hpanˍ laˇ ve kaꞈ shuˍ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw nyi a sheˍ, G'uiˬsha nyi a shaˉ ve chi hk'a biˇ cawˬ leh lawꞈ chehˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ sheˍ. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha mvuh htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh hk'a biˇ te g'a tuˬ, yawˇ a shuˍ le k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Leh naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, G'uiˬsha meh g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ law k'o, yawˇ piˇ laˇ ve ka tiꞈ aˬ htoꞈ ma le oˇ htaꞈ ceˇ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve chi htaꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve ka tiꞈ le, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve aˬ htoꞈ ma dawˇ law tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ cawˬ sheˍ le. Chi pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve ponˬ taˉ ve awˬ lawn dawˇ nyi leh, yaꞈ nyi awˬ lawn kaꞈ dawˇ nyi leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'awꞈ ma awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a shiˍ cawˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aw hk'a peu-eˬ k'oˆ peuˬ ve, miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e te leh tuˬ, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ kaꞈ, teˇ nyi k'o mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ tawˆ la tuˬ, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ, yaꞈ la tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ peuˬ ve laˇ. Yaꞈ hk'aˇ loˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ka tiꞈ k'oˆ ve chi teˇ htaꞈ g'a vawˆ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi chehˇ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Teˇ shawˉ le le ngaˇ naˍ liꞈ hk'e htaˇ tu ve awˬ hk'aw lo liꞈ sha taˇ g'aw ve, yaꞈ shawˉ kaꞈ g'aw ve, g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn daꞈ ve maˇ mawˬ mehˍ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ lawn ceh maˇ heˆ, htaiˇ ve awˬ miˬ kaꞈ maˇ daꞈ, daꞈ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ nyi ciˉ hkeh ve awˬ kaˇ naˍ maˇ mawˬ tawˍ kaꞈ ve teˇ k'o suhˍ chi sha taˇ lawˇ dawˇ ceˇ. Diesel k'awꞈ maˇ k'awꞈ yawˇ sheˍ law. Awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ pawˆ a mawˬ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'awꞈ ma haˍ ve kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve chi g'aˇ hteꞈ cawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o mawˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a hpanˍ k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha g'a chiˇ nyi leh, yawˇ ka tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a nyi ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ chi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ leh, laˬ tuˬ ve yanˇ kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve cawˬ chi htaꞈ g'a na g'a ve. Liꞈ hpu g'aw ve hk'aˬ hk'e le, oˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, leh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, g'a dawˇ law leh g'a haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Shawˉ pawˍ awˬ pon nyi ma taˇ uiˍ. Yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ awˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ, g'a maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ k'oˆ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a vawˆ yeˬ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ. Nawˬ hui ve a shaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ daꞈ le k'oˆ htaˇ, teˇ hkui tiˉ g'a mawˬ taˉ leh mehˉ k'ai ve iˉ kaˆ shaˉ hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpehꞈ kaꞈ Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui hk'oˆ k'oˆ cawˇ ve leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le hk'aˬ ma te g'a tuˬ k'oˆ chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve chi aꞈ nyi ve hk'aw lo, teˇ hkawˇ dawˇ nyi k'o, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma taˇ uiˍ kaꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha gu laˇ ve yawˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o, hk'aˬ ma loˍ ve sheˆ ve g'a hpfuhˇ g'a puiˉ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve mehˍ. Hk'aˬ ma cawˬ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ k'oˆ ve chi aꞈ nyi htaˇ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ g'aˇ taˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˉ-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o le, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ maˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ k'o, viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ law ve yaꞈ nyi g'a caˇ ve awˬ shiˉ chi maˇ jaˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ ma cawˬ kaꞈ, chi aꞈ nyi ma uiˍ maˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn Yeˍsuˆ tehˆ maˍ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ, paw sha paˍ teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ, awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ jaˇ, hk'a peu-eˬ shawˍ hpoˆ ve maˇ heˆ laˇ, hpu shi mawˇ jeˬ leh awˬ leh htaˇ, yawˇ nyi ma k'oˆ piˇ ve teˇ chi kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Teˇ ceuˬ le cawˬ peuˬ lehˬ, nyi ma teuˬ ve yawˇ hk'awꞈ ma g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ shu k'ai ve yoˬ. Chi pa taw hk'awꞈ ma piˇ laˇ ve chi htaꞈ nyi ma uiˍ maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ shinˉ chi a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui a yiˇ g'a yuˬ leh g'aˇ g'a va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai leh, yawˇ piˇ laˇ awˬ shinˉ htaꞈ caˇ ve leh awˬ hk'aw lo le yawˇ htaꞈ g'aˇ va leh, yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ na yuˬ a veuˬ. Liꞈ hpu chi hk'aw lo k'oˆ leh tawˇ naˉ ve shehˆ ngaˇ laiˉ g'a tawˇ g'a tuˬ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ g'a taˇ va. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ ceuˬ le htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, g'a kaˇ chehˇ ve chi ve ngaˬ lawˇ yaˇ oˇ Kaˍliˇtaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ chehˇ ve kaꞈ pehˬ jaˇ paˆ leh, htaiˇ chaw kaꞈ awˬ meh kaꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ paˆ, hpiˍ nawˉ-e k'oˆ paˆ mehˍ. A dehꞈ k'o hpiˍ nawˉ-e ceh ngaˬ hui hpiˍ nawˉ-e k'oˆ maˇ nawˬ chi hpiˇ nawˉ-e k'oˆ ve ceh Hpiˇliˇpiˆ chaw kuˬ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ chaw chi awˬ meh kaꞈ awˬ meh puiˉ jaˇ leh oˇ ca hk'aw ca baˬ chi k'o hpiˍ nawˉ-e k'awꞈ k'oˆ le k'o, hpiˍ nawˉ-e k'oˆ leh ceh Hpiˇliˇpiˆ chaw k'oˆ ve Kaˍliˇ chaw kuˬ ve tawˇ hkawˇ. Oˇ suh teˇ kaˬ hk'e k'o, oˇ venˇ lonˉ hk'aw awˬ k'awˉ ceuˬ lo hk'e cawˬ ve mehˍ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ pehˬ jaˇ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ k'aw lo k'ai ve hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ haꞈ daꞈ ve teˇ htaˇ, oˇ lehˬ ka tiꞈ piˇ daꞈ k'o, shawˇ teˇ maˬ yuˬ k'ai ve, shawˇ teˇ maˬ yuˬ k'ai ve hk'aˬ hk'e le. Nyiˇ g'aˇ ka tiꞈ piˇ daꞈ k'o, oˇ venˇ k'aw ceh hk'aw lo k'o hto maˇ jaˇ ve awˬ hiˉ awˬ moˍ ceh mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ oˇ k'oˆ a ve. Oˇ Kaˍliˇtaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ oˇ chehˇ k'awꞈ a maˇ heˆ dawˇ k'o ceh htawnˍ shu daꞈ k'oˆ ve nyi. Haꞈ daꞈ te leh ka tiꞈ te daꞈ ve te ve coˇ taˆ ve hk'aw lo k'oˆ le, teˇ g'aˇ teˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ le hk'e te k'o, teˇ shawˉ chehˇ yawˇ hk'a peu-eˬ g'awˬ baˬ ve te ve g'awˬ baˬ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ ceh ka tiꞈ te taˍ ve chi hk'aˬ hk'e le. Yeˬ tuˬ k'oˆ leh coˇ kaꞈ k'ai leh ngaˬ nawˬ haiˬ nawˬ k'oˆ leh ve teˇ shawˉ hk'aˬ piˇ cawˬ k'oˆ pawehˇ maˇ mawˬ maˇ meh k'o oˇ ve รัฐบาล na k'o เจ้าหน้าที่ laˬ leh yuˬ baˬ chehˇ ve g'a k'o maˇ jaˇ cawˬ cawˬ lonˉ k'awꞈ ceuˬ ma awˬ hiˉ awˬ hiˉ nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ dawˇ nyi hk'awꞈ ma ka tiꞈ yeˬ le. Yawˇ kaꞈ taˆ ve cawˇ ca maˇ meh a ma hk'a dehꞈ nyi k'o le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chaw yaˇ loˍ jaˇ ve ka tiꞈ k'oˆ ve hk'a te g'awˆ yeˬ la le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a shiˍ cawˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ lehˬ yeˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ miˇ, ngaˬ hpawˇ, ngaˬ yaˇ k'oˆ laˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ k'oˆ yeˬ maˇ g'a, na maˇ g'a, yuˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ lehˬ yawˇ hpehꞈ ve lehˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a yuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ uiˍ jaˇ ve caˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yawˇ sheh piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ k'oˆ ve ceh mehˍ mehˍ, yaꞈ nyi awˬ pon ceh mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh teˇ nyi k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ law sheˍ mehˍ. G'a caˇ tuˬ yoˬ nyi taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh teˇ nyi k'o maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ maˇ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ dawˇ nyi veuˬ tehꞈ k'oˆ law g'a piˇ g'a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi dawˇ nyi k'o G'uiˬsha ka tiꞈ liꞈ hpu hk'a biˇ cawˬ maˇ jaˇ. Haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ, chehˇ tuˬ yoˬ, sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ, bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'aˇ va cawˇ leh yaꞈ nyi tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve hk'a biˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ ma g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ka tiꞈ yeˬ leh teˇ ceuˬ le hoˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui na maˇ g'a kuiˬ maˇ k'oˆ cawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'o yaꞈ nyi g'a te g'a cawˇ ve awˬ hkawˇ bvuhˬ chaw te yawˇ htaꞈ chiˇ maˇ k'oˆ le, laꞈ sheh che leh maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ k'o taˇ tuˬ taˇ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ uiˍ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ kuˬ leh le awˬ hkawˇ bvuhˬ chaw k'oˆ leh yawˇ htaꞈ taˍ maˇ k'oˆ le, taˍ uiˍ yawˆ yan ve hk'aw lo bon uiˍ chiˇ mvuh maˇ k'oˆ le, awˬ hk'aw hk'aˇ yehˇ leh yawˇ htaꞈ bon uiˍ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o nyi ma hk'aw G'uiˬsha haꞈ ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ nyi ma hk'aw ceh kaꞈ chiˇ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ te g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve chi hk'awꞈ hpawˇ choˬ kaꞈ chehˇ laˇ ve G'uiˬsha bon hk'awꞈ ma g'a ve htaꞈ g'aw nyi a ve lehˬ, yawˇ bon uiˍ ve hk'awꞈ ma g'a kuiˬ le. Hk'awꞈ nyiˇ pawˆ k'oˆ piˇ cawˇ leh, hk'aˬ nyiˇ law hk'awꞈ nyiˇ ceuˬ k'oˆ piˇ cawˇ leh bon uiˍ cawˇ ve chi htaꞈ dawˇ nyi ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cheuˬ jaˇ, daꞈ jaˇ, kehˬ jaˇ, te puiˉ jaˇ, hteˇ cawˇ jaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ hk'awꞈ ma k'oˆ cawˇ leh teˇ nyi ve lehˬ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve a nyi sheˍ htaˇ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve hk'a biˇ te g'a tuˬ ngaˬ hui dawˇ law jaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh awˬ lawn lonˉ chi htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te g'a tuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha a hk'aw lawˉ teˇ maˬ a shu le g'a shiˍ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yawˇ ngaˬ hui awˬ pon kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ le, maˇ heˆ k'o te laˇ le lehˬ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ piˇ laˇ ve laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma g'a hpfuhˇ hk'aˬ htoꞈ ma hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a te cheˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shaꞈ shaˉ ve maˇ k'oˆ, sheh k'ai laˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ law ve hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ bon hkawˇ kaꞈ yaw piˇ cawˇ ve mehˍ. Yaw cawˇ laˇ. Teˇ naꞈ shawˉ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ cawˇ laˇ. Yaw cawˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve, ka tiꞈ piˇ laˇ nyi k'o, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve chi ngaˬ hui g'a te g'a cawˇ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha g'a kuiˬ ve g'aˇ hteꞈ le bon hkawˇ yaw cawˇ k'o g'aˇ hteꞈ yaw, yawˇ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a kuiˬ ve k'o g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh piˇ sheˍ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve yawˇ ka tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ hk'a biˇ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo shawˉ laˬ tuˬ yaˇ maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpaˍ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha geh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ k'oˆ le yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˍ piˇ sheˍ.